E tielo mogik mar sero ombulu motelo ne yiero mabiro, jalar tend piny kod otiko mar UDA William Ruto omolo e kaunti mag Garissa, Kitui kod Machakos. Ruto mane oten kod jaod bura ma Garissa Township Aden Duale, gavana machon ma Nairobi Mike Sonko kod jotelo mamoko mag Ukambani onyono tiende piny ni piny owacho kidhi konyo jal ma gipiemgo e laro tend piny kod otiko mar Azimio Raila Odinga e yudo loch e yiero mabiro. Kama ya kwamba ati hamuna maana, ati kuna kitu inaitwa deep state na system, ati ndio itapitisha yeye kwa kura. Banka ne Sonko odar modonjo e Kenya Kwanza, Ruto okwa jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo ng'ad aura kendo sire lwedo ka osingo mar podo ne lemo e bwo telo mare pone gi loso piny owacho mabiro. Juzi wakamwambia Sonko wacha Nairobi enda Mombasa. Sonko akaenda Mombasa, wamemkoroka huko Mombasa mpaka wamemfukuza tena. Nikamwambia Sonko, wacha kuteseka, mimi ndugu yako niko. Wacha tukuje tuunde hii serikali. Kwanza ningesema pole kwa sababu nilikuwa nimepotea. Mheshimiwa Deputy President, nisamehe kwa hayo. Mimi sasa nimerudi, masiku yaliyobaki tuhakikishe wewe unakalia kiti cha State House. Nyinyi watu wetu wa Kitui muendelee kutuombea. Na muombee Kalonzo Musyoka, Mungu amguse vile amenigusa mimi nikafunguka macho. Hata huyo Kalonzo tutampatia nafasi awe katikati ya serikali yetu kwa sababu ameteseka ya kutosha. Ruto osingo mar tieko midhiero mar pi, loso thuolo mag tije ne rowere mawuok e gwengego kuom chuogo omenda moyiedhi ne rowere. Nyinyi jamaa wa bodaboda, mjue ya kwamba tumesema tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro small enterprise ili mama mboga na bodaboda na wale wengine wote wapate pesa wainue biashara yao na hawataitishwa security. Tulikaa na William Ruto na Johnson Muthama na Dr. Alfred Mutua na viongozi wengine na tukaandikiana kwamba serikali ya UDA itatafutia watu wa Ukambani maji. Tisa, watu wa Kitui lazima tuamue kauli moja. Mtoto ya maskini na mtoto wa tajiri wakae meza moja kuamua maneno ya Kenya. Kweth mar Kenya Kwanza koro ochomo imbo mar Kenya counties mag Vihiga, Kakamega kod gwenge mag Kitale chieng' Jumapil. Chris Owino, Ramogi TV.